John Davies dan bwysau, mae wedi colli'r meddiant. Mae'n gyflau Sac Clark. Clark yn rhaid y cofis ar y blaen. O'r opsiwn yng Nghywir. Dilyn fod eithon ni nôl i Matt Hill. Diangfer tîm cartra. Yr ongl yn dyn iawn. Ydy'r opsiwn yng Nghywir. Mae'n sydd at Conor Roberts. Ben Clark sy'n mewn i Josh Daniels. Hwna'n bas ddeallus i Redmond. McManus cyflerid y Seintiau ar y blaen. Arbediad wych ei goesa gan Harry Thomas. Mae'n fel Clark i'r cofis. Dilyn McManus i'r Seintiau Newydd. Di roi bel na yng nghefn yr hwyd. Yna at y cefn i Sears. Redmond ar rediad o ganol cae. Capten y sgwario hi i Leo Smith. Mae o'n meddwl ar gydio. Neu bei Paolo Mendes. Smith ar ergyd! Dwi'n meddwl gymerodd i wiriad. A mae cyn chwaraewr y cofis wedi rwydo i gol gyntaf y tymor yma. 12 munud o'r hanner cyntaf di chwarae. Bel yn sgwar i Leo Smith. Nath Eibio Mendes. Mae Gergi Drymus yn chwifio o un ochr i llall. Medda'r golwr Harry Thomas. Rediad wych gan Leo Smith o ganol cae. Ddim yn cael ei ddarganfod. Clark yn rhyddhau Matt Hill. Mae'n gyflaf yma i Caernarfon. Mae'n brasgamu'r Cwrt Cosby. Matt Hill yda Caernarfon yn gyfartal. Mae'n cael gyfla. Oedd yn ymestyn yma na Conor Roberts arbediad o didog. Ond efalla ymosodwr Caernarfon yn hunanol. O Louis Lloyd yn sgwar. Hill dan bwysau gan Josh Daniels. Groesad i mewn. Lloyd methu chyrraeddi. Bradley. Rhaid da gan Caernarfon. Ryan Sears. Joe Fo. Ceisio dy Marshall i'r Cwrt Cosby. Fo ar ei droed de. Yr ergyd ar draws. Y Cwrt Cosby. A mae'r cofis yn hyddiannol. Yn gyfartal. Sac Clark ar flaen troed. Yn y cwrt 6. Oedd y cyflymder ar y groesiad. A mond i chyfeirio hi i gefn yr hwyd oedd angen i bio'r golwr. Lloyd ar ôl beniad, Joe Fo rownd y gornel, Sac Clark, di ddim yn cam sefyll, mewn y Cwrt Cosby, Clark ar ergyd gynnar. Ac yna'n fwy amser nag oedd y feddwl. Dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi cael gymaint o gyfleon yn ebyn y Seintiau Newydd yma ar neuadd y parc yn y gorffennol. Bradley, dan bwysa, gan Sears, Sears di gwerthu hun. Yn cyfle i Bradley, greu rhywbeth am yn rhyddhau Ben Clark, Clark ar draws. Tegat McManus. Felly mae ymosodwyr Caernarfon di bod yn hunanol. Dylsa Clark yn y fan yna. Di bod yn hunanol a mynd i hun. Ond i Craig Harrison yn apus am yr amser mynd a sicr. Mae'n at y cefn i Daniels, Matt Hill. Yn y 4-5, Chris Mellin yn ymosodol. Hill ar ergyd! O, bron iawn o hwnna. Dwi'n debyg Conor Roberts i gefn yr hwyd. Oedd o'n poeni. Matt Hill, torri mewn ar ei droed de, chwip ergyd. Nath ddim cyrmannu digon. Eiliadau ola o'r 3 munud gafodd ei ychwanegu. Gan Mark Patch y dyfarnwr. Iwn anaf arall hefyd yn yr amser yna. Sodliad wych gan McManus ag Ben Clark. Mae ergyd o yn bell. Heibio'r postyn. Mae yna ddim yn trafferthu Harry Thomas o gwbl. Ond sodliad o didog gan McManus. Williams ar ei droed chwith. Chyrmannu tuag at ymyl y cwrt 6. Gael ei fferi allan gan Mooney. Wedyn ymlaen gan Hill tuag at Clark. Camgymeriad gan Dan Redmond. Mae'n gyflau Sac Clark. Mae'n opsiwn na. Tu cefn iddo. Clark! Wedi taro traws. Hwna'n gyfle i roi'r cofis ar y blaen. A fanteisio ar y camgymeriad. Ond mi darodd ar traws. Ydy hangfa i'r tîm cartra. Oti, mewn tu cefn i Chris John mewn y Cwrt Cosby. Newid ymlaen fel eilydd ma. Yr ymosodwr arbediad wych gan Harry Thomas a'i goesa. Nid yma tro cynta heno ma. As ar eilydd, di gallu cael argraff yn syth bin ar y myd J. Oti. Di gyffyrddiad cyntaf o'r gêm. Bron iawn o'r reid y Seintiau nôl ar blaen. Sgwar ma Darren Thomas yn y cylch canol. O'r gêm yn llifo un pen y cae llall. Matt Hill sydd wedi gallu troi mewn ergydio! O, Conor Roberts yn llonydd. Fydd o lwcus gweld hwnna mynd i bio'r postyn. Matt Hill troi ar y cynnig cyntaf ar ergyd. Fel yn ar y cyntaf.
ddim yn cyrmanu digon. Joe Fawcett i cefn. I Marshall. Groesiad. Mae'n i ddim teg at Sa Clark arbyniad. O mae'n taro cefn Dan Davies. O fe ar ei ffordd i gefn yr wyd honna. Yna Dan Davies digon. Oedd o jyst taflu di hyn. Rhwng y bêl a'r gol. Dan Williams. Mae'n rhyddhau Jordan Marshall. Chodi fyny teg at Oti. Arbyniad. Y taro'r trawst. A mae Thomas de Grismonach a bethau. A mae'n cael ei chlirio wedyn. Oddi ar y postyn. Dan Redmond. Arbyniad yn taro'r trawst. Gath o golwr ollyng i wedyn. A mae o Griff John yna dwi'n meddwl. I droi o'n ar rownd y postyn. Am gig gornel. Brobl. Dan Williams cyffyrddiad trwm gan fo. Sa Clark digon amser. Chodi fyny at Louis Lloyd. Mae tu cefn i Josh Pasg. Mae'n gyfle i Lloyd. Roedd y cofis ar y blaen yma. Louis Lloyd! Andy Mayo! A fel nath o Sadwn. Mae wedi troi'r gêm ar ei phen. 8 munud o'r 90 yn weddill. Sa Clark yn rhyddhau Lloyd. Yr cyflymder gan yr ymosodwr. A Toma mae o'n pasio'r bêl eibio i Connor Roberts. A mae cefnogwyr y cofis yn dathlu. O'n bas flair wedyn syth i Louis Lloyd. Saf yn codi ben, mae Connor Roberts yn bell o'i gol. Allan i Sa Clark. Clark, torri mewn ar ei droed chwith. Yr ergyd! O, unwaith eto Connor Roberts yn poeni am hwnna. Yn fflachu by'r postyn pella. Yr hyder yn hwylio'r cofis rwan. Pasg. Lledu'r chwarae'n letraws i Chiselwich. Dan bwysig am Sears tu cefn o fo ma. Dan Davies a Dan Redmond. Redmond. Chodi fyny mewn cymigwiriad. Oti. O, Harry Thomas. Arbediad o didog arall gan y golwr ifanc yn cadw'r cofis ar blaen. Brobl yn chwymanu hi. Ac mi oedd Harry Thomas yn poeni am hwnna. Mi daflodd ei hun ar draws i gol. Yna hi, mae'r chwiper yng ngheg, Mark Petch y dyfarnwr. A buddugoliaeth i'w gofio. I cefnogwyr a chwaraewyr y cofis. Heb sôn am y tîm y fforddi.